Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, marilah kita lanjutkan kajiannya. Dan tentunya seperti biasa, marilah kita tawasul terlebih dahulu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma ba'da ta'liqihim lan anapun ing dalam sause ngumpang tungaken bil ajsami kelawan pira-pira jisim kata jasada kaya ngrupa jasad al kamili na ing wong kang sampurna li muhibbihi maring demen ing syekh wa muridihim lan pira-pira murite syekh fi halatil yaqdati ing dalam tingkah melek hina istakhalahum lan ketungkul birrobitati kelawan hubungan al maklumati kang kinawaruan indahum ing dalem sandinge murid au firya utawa ing dalem impen fi halil manami ing dalem tingkah turu ma'a makalamatihim sertane gunemane syekh wa irsyadihim lan oleh nuduhaken sapa syekh ing murid iyahum ing iya murid kata jasadahum kaya ngarupa jasate syekhum ing murid visuari ing dalam pira-pira rupa fi imkanatin ing dalam pira-pira panggonan mutaaddidatin kan wilang-wilang fi lahdatin ing dalam mangsa sedilu wahidin kang siji kama wako kaya oleh tumiba apa maliba din maring sebagian minal aulia saking para wali al-kumali kang sempurna kasyaihi kaya syekh Qadib kasyahi kaya syekh Qadiba kang dodok albabal musolli ing pintué musala qadasa nyucikaken sapa Allah sirahu ing perjalanane al-ula kang luhur kama huwa kaya oleh man iku madkurun disebut fi kitabim ing dalam kitabe wa hadal halati utawi tingkah iku baqiyatun tetep lahum kedue syekh ba'da mafarok pitihim ing dalam oleh pisai syekh al ajasada ing pira-pira jasad kamaro kaya oleh ningali sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Lailatul Mi'raj ing wengine Mi'raj arwahal anbiya'i pira-pira ruh para nabi bisama ing dalam langit wasallan sholawat ma'ahu sertane kanjeng Nabi fi baitil muqaddas ing dalam baitul muqaddas kok salat sapa nabi ma'ahu sertane kanjeng Nabi fi baitil muqaddas ing dalam baitul maqdis. Jadi arwahnya orang-orang solih itu yang sudah terpisah jasadnya gitu ya, terpisah dengan jasadnya itu masih bisa kayak semacam singkatnya itu kayak bisa menemui gitu ya, menemui baik itu memberikan petunjuk ataupun data gitu kan. Sering kita menjumpai cerita-ceritanya orang soleh itu ya, bertemu dalam mimpi ternyata itu memang betul petunjuk gitu kan. Seperti misalnya Kiai Mustafa Bisri ketika mau rutin melakukan pengajian tafsir Ibris gitu kan, di mimpi itu kan bertemu dengan ayahnya ya, yang beliau itu adalah penulis tafsir Ibris itu ya. Kemudian di mimpi itu dikasih tahu bahwa di surat ini, ayat ini tuh terjadi kekeliruan. Nah begitu kemudian Kiai Mustafa Bisri ini ngecek ke percetakan di Menara Kudus, ternyata betul ada kekeliruan. Nah itu kan juga padahal kan ayahnya sudah meninggal. Nah itu ruhnya bisa hadir ke mimpinya dan beliau pun juga memberikan sebuah petunjuk. Juga sama halnya dalam cerita ini itu kayak ketika Nabi Mi'raj itu kan waktu ada di Baitul Maqdis kan bertemu dengan para ruh-ruhnya Nabi, sehingga kemudian semuanya sholat dan Nabi menjadi imam. Nah itu jadi bisa kemudian hanya berupa ruh atau bisa kemudian ruh itu berupa bentuk jasad seperti yang kayak kemarin itu. Wasani utawi kang nomor loro iku atas surufu nasarufakan fil ajasadi ing dalam pira-pira jasad fil ajasadil insaniyati ing dalam pira-pira jasate menungso litakuna supaya ana apa ruhaniyatahu ruhe jasad iku nuroniyatun nuroni ka jasati nabi kaya jasati nabi kita sallallahu alaihi wasallam li anna aslahil khalqatihi karena saat temene asale kedadeane kanjeng nabi iku nuroni nur cahaya
wa ruhaniyatuhu utawi ruhe Kanjeng Nabi iku siron melaku malakau malakuti ing alam wali hadalan krono iki la yura ora den tingali lahu kedue Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dola ing ayang-ayang bil wudu ing dalam waktu esuk wal asal lan sore kajasati Bilal koyo jasate Bilal wa ausin aus wa Uwais al-Qarni lan Uwais al-Qarni radhiyallahu taala anhuma. Jadi jasadnya manusia itu juga kadang bisa berupa ruh gitu ya. Artinya jasad ruh itu kan jadi satu. Lah kemudian orangnya ada tapi ruhnya itu bisa kemudian menjumpai gitu loh, menjumpai ke sana, menjumpai siapa gitu loh. Saya pikir cerita orang soleh itu sudah sering kita jumpai gitu, misalnya loh yai ini ada di rumah ternyata kok saya dijumpai yai di sana lah misalnya. Nah itu berarti ruhnya yang kemudian menemuinya. Kadang ruh itu bisa hanya ruh sendiri, bisa ruh yang kemudian juga menempati jasadnya gitu kan. Lah itu kemudian ya pokoknya seperti itu, yaitu orang soleh. Artinya orang soleh orang yang sangat dekat dengan Allah. Kalau bagi kita ilmu melipat kayak gitu itu ya gimana ya. Ya yang penting kita percaya bahwa memang itu ada. Waruyalan dan riwayatakan fi muntahabi katril umali yang dalam kitab Munhatab an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Bilal hai Bilal hadasani cerita ingsun bi arja kelawan Arab-Arab ingsun bi arja amaling kelawan Arab-Arab amal ingsun alim takang ngerti ka alim takang werusira hu ing amal indaka ing sanding sira fil Islam ing dalam Islam apane manfaate pak ini mongko sak temene ingsun iku sami tu krungu sapa ingsun alaila ta ing dalam wengi tafan suarane telompo dafana laika suarane telompo luru ira baina daya ing dalam antaraning ngarep ingsun bil jannati ing dalam suwarga kolang ndika sapa Bilal ma'alim to ora ngerti sapa ingsun amalan ing amal arju kang arep-arep ingsun min anna sak temene ingsun iku lam atatoharu ora suci ingsun toharu mongko nyucikaken panjenengan bisa atin ing dalam waktu min lailin saking wengi au nahari utawa dina Allah sholaitu kejaba salat sapa ingsun bidalika kelawan mengkono wak bidalika tahuri kelawan mengkono suci perkara kutiba kang wis dicatet limaring ingsun an usul ya ing yen salat sapa ingsun tabrikul qadir. Jadi Nabi itu bertanya kepada Bilal, coba kamu cerita sih nang aku amal apa yang kemudian kamu sukai dan itu adalah bersama saya. Karena saya melihat sandalmu itu ada bersama sandalku di surga. Itu ceritanya ya. Ya nggak tahu Bilal ini amal apa gitu. Ya kecuali pokoknya mungkin pada malam hari itu saya sholat dengan jenengan gitu aja. Nah jawabnya seperti itu. Wantambihu arwabi wa i'lam ngerti sira aitun halimane anna ifadata arwahi sak temene lumere pira-pira ruh alkumali kang sampurna iku ala wujuh ing atase pira-pira dalan ya hadza huma utawi salah sijine wujuh iku tarbi tahum dididik apa rufi alam dhahiri ing dalam alam dhahir bil musyafahati kelawan bil musyafahati kelawan musyafahah wal muwajahati lan adep-adepan wasaniha utawi kaping pindhone wujuh iku bi ghairi ru'yatin kelawan tanpa ditingali wakot aku nulan teman-teman wakot aku nulan kadang ana apa hadit tarbiyatu ikilah pendidikan fi zamanil murabi ing dalem zamane wong kang dididik wal murabi lan wong kang didik wal murabi lan wong kang den didik au ba'da zamanil murabi utawa sawise zamane
wong kang didik bal awal mongko utawi kawitan iku katarbiyatin nabi kaya pendidikan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Uwaisan ing Uwais Al-Qarni radhiyallahu taala anhu fi zamani ing dalam zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wasani utawi kaping pindho iku katarabiyatu Ja'far As-Shadiq kaya pendidikane Ja'far As-Shadiq radhiyallahu taala al-Khaliqi kang nyiptakaken Aba Yazid Al-Bustami ing Abu Yazid Al-Bustami qaddasallahu sirahu asami wasali utawi kang nomor loro iku katarbiyatun nabi kaya didik oleh didik Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pada zaman ing dalam sawise Kanjeng Nabi wasali suha utawi kang nomor telune wuju iku tarbiyatuhum oleh didik kabeh biru ya kelawan impen waya sumunalan ngarani hatain ing ikilah tingkah tarbiyataini ing pendidikan loro ai asania tawasalisa faidul berkati yaiku lumebre pira-pira keberkahan warabi'uha utawi nomor papate wuju iku tarbiyatu arwahihim oleh didik pira-pira ruh al mujarradati kang mujarrad katarbiyati ruh nabi kaya oleh didik ruhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jami al anbiya ing pira-pira para nabi ala nabi na ing atase nabi kita wa alaihim lan ing atase anbiya wa sholatu wassalamu iku wa yasumuna lan den arani apa hati tarbiyata ing istilah pendidikan iku tarbiyati ruhi didik ruh wala takunu lan ora ana apa tarbiyatu tarbiyah atam tukang sampurna illa bil munasabati kejaba kelawan pepantun atam kang sampurna bainal murabbi dalam antarané wong kang didik wal murabbi lan wong kang den didik wal munasabah lan utawi pantun atam tukang sampurna iku takunu ana apa al munasabah bisa nasati asya kelawan telung perkara bil qadami kelawan delamaan wabilisani sidqilan kelawan lisan kang temen wabikol biswadikilan kelawan ati kang jujur. Jadi gimana ini arwah ruhnya orang-orang yang seperti itu ya bisa mendidik orang-orang yang seperti itu pula gitu loh. Jadi seperti yang pertama ini misalnya mendidik alam dohir dengan musyafahah dan muajahah. Muajahah itu ya ketemu gitu ya, musyafahah ya bertemu sama aja. Kemudian yang kedua itu bisa tanpa melihat. Nah itu tanpa melihat ini tidak musyafahah langsung tetapi ruh bertemu ruh. Kemudian contoh yang nomor 2 itu seperti mendidiknya Ja'far Shadiq radhiyallahu an. Ja'far Shadiq ini kan cucunya Kanjeng Nabi. Nah ini dididik gitu sampai kemudian turun sampai ke Abu Yazid Al-Bustami. Kemudian juga seperti halnya katarbiyatun Nabi ba'da zamanihi, atau seperti Nabi ya mendidik setelah itu ya, setelah Ja'far Shadiq juga ada. Kemudian yang ketiga tarbiyatun biru'ya. Jadi mendidiknya itu melalui bertemu dengan mimpi dan sebagainya. Nah, atau kemudian mendidik melalui arwah-arwah tersebut itu seperti halnya Nabi itu mendidik semua para nabi. Nah, seperti ini ya. Nah, yang terbukti ketika malam Mi'raj itu kan Nabi menjadi imam itu ya. Nah itu salah satunya diantara juga ada ada proses pendidikan di dalamnya. Nah itu ruh dengan jasad atau ruh dengan ruh ya. Ruh dengan jasad itu ya Nabi ketika Mi'raj kan Nabi itu jelas ruh dengan jasadnya, kemudian ketemu dengan ruhnya para nabi. Lah kalau Nabi ketika mendidik Uwais Al-Qarni itu saya pikir hanya menurut saya adalah ruh Nabi ketemu menjumpai dengan Uwais Al-Qarni. Kenapa? Karena waktu itu kan Uwais kan tidak bisa ketemu gitu. Lalu kemudian dengan Ja'far Shadiq juga demikian kan, karena anak cucu keberapa gitu ya, tidak bisa bertemu dengan Nabi. Artinya pada zamannya sudah Nabi. Nah itu bisa. Nah orang-orang seperti itu juga sangat bisa itu. Kita juga sangat tahu cerita-cerita banyak ulama atau para wali yang kemudian terdidik melalui ruh gitu ya.
Ya hanya orang soleh saya pikir ya yang bisa seperti itu, kalau kita ya agak kesusahan. Wal qadamu utawi lafat qadam iku ibarat antawi marwahila ing melempet piro-piro ngelempit piro-piro perjalanan al adhabi ing adab wa suluki salikilan ngambahe wong kang ngambah masalikal ahlaki ing belajar akhlak wa uburihi lan ngelewati salik mati nafsi ing makome wal qalbilan atine waruhilan ruhe wasirilan melaku al khofi kang samar al ahwawi kang luwe samar. Ini kan ada lafat kotam, jadi memang ini menurut saya sudah level tinggi. Kita pun ini kalau menjelaskan itu ya gimana ya, artinya bayang noe itu juga susah. Kenapa? Karena kita sendiri itu tidak pernah entah belum pernah atau tidak pernah merasakan hal yang seperti ini. Jadi lafat kodam itu adalah merupakan ibarat bahwa ini adalah kalau wali itu biasanya karomah ngelempit bumi, ngelempit waktu gitu kan gitu. Nah itu dimiliki, bisa dilakukan bagi orang-orang yang memiliki etika atau wasulukus salik. Ya suluk salik itu ya orang-orang gitu ya, orang-orang ya di atas storika ya, pokoknya orang-orang suci, orang bersih itu. Nah seperti itu kan mereka, beliau-beliau itu bisa melewati beberapa makom jiwa, terus kemudian hati, terus kemudian beberapa ruh yang sangat sangat samar, itu artinya sangat lembut sekali. Dan kalau kita kan kasar ya, artinya kasar itu jasad itu kan bisa diraba dan seterusnya. Kalau ruh itu kan sangat lembut, sangat ya itu tadi bahasanya adalah khofi gitu ya, sangat samar itu. Ini juga pernah itu ya, jadi banyak kan wali itu yang bisa melipat bumi, kayak misalnya Sunan Kalijogo itu bisa Jumatan di Makkah langsung. Terus kemudian siapa yang pernah saya ceritakan pada tahun kemarin itu, Sultan Hamengkubuwono ke berapa ya, ketiga atau keberapa itu, yang memiliki tugas menghidupkan lampu-lampunya Masjidil Haram, sehingga kalau menjelang maghrib beliau itu pasti menghidupkan lampu Masjidil Haram. Nah padahal beliau itu kan rumahnya di Jogja. Nah itu ngelipat bumi, wali-wali yang ngelipat bumi. Wali lisan sedekilan lisan kang jujur iku ibarat an isolil kumali saking sambunge wong kang sampurna ilal talibina maring wong kang nyampurnaaken ala qadri isti'dadihim ing atas kira-kirane cawis-cawise talibin ma ing perkara alamahum kang wis meruwaken ing talibin sapa Allah awa pitariqil wahyi kelawan jalane wahyu wal ilham lan ilham wa sama'il hitab lan ngrungokaken hitab minallahi au minal malaikati au utawa saking malaikat wa sahibil lisan sidkilan wong kang duweni lisan kang jujur iku khabarahu awe kabar ing masad sidqon iku bener wa syafa'atu utawi pitulunge man iku makbulatun diterima wa du'a'uhu utawi dungane iku mustajabun di ijabai wa amalulan amale iku musabatun ditetepaken lil hakim maring kebenaran wa muzahikun lan kang rusak lil batil maring batil wa kasyifil israri lan kang buka al maani ing pira-pira makna wa hikmahu utawi hikmahe iku nadhifun terus wa talqina ulan utahe mulangi iku mausul nyambung ilal matlubi maring kang den diloi al haqiqi kang bener wa huwa utawi talibin iku makrumun dimulyakaken bihadil karomatik lawan ikilah karomah. Jadi orang yang suci, orang-orang bersih, orang wali itu memiliki lisanus sidqi, yaitu beliau ini karena sudah kasaf ya, terbuka, akhirnya beliau ini bisa mendengarkan ilham. Terus ilham itu baik dari Allah ataupun dari malaikat ya. Kemudian apa yang dia katakan itu sudah pasti itu bisa dijadikan tetanggengan itu ya, pegangan bahwa memang itu adalah benar. Wasyafa'atuhu makbulatun wa du'auhu mustajabun. Jadi
apa yang diharapkan itu makbul, doa-doanya juga mustajab. Nah, seperti itu. Kemudian amalnya juga bisa ditetapkan bahwa perbuatannya itu benar gitu. Kemudian ya namanya orang kasaf ya. Namanya orang kasaf itu pasti dibuka segala kebenaran yang ada dan ditunjukkan bahwa kebatilan itu juga jelas gitu. Kalau kita kan kalau ada persoalan gitu aja ya, kita ini kan mesti meraba saja nih sing bener itu gimana gitu kan, api ya opo dan sebagainya dan seterusnya gitu. Bagi orang-orang yang seperti itu, eh, kebenaran itu jelas, kebatilan juga sangat jelas, sehingga apa yang dipilih, apa yang dilakukan itu sudahlah pasti menjadi kebenaran. Wal qalbu tawi ati aswadiku kang bener iku ibaratun ibarat anil inkisyafi ayati saking kebukae pira-pira ayat al ghaibiyati kang ghaib wal wasyuhudiyati kang bangsa ningali fil qalbi ing dalem ati al kamili kang sampurna al mukammali kang den sampurnaaken fi suratin ing dalem gambaran misaliyatin kang dalem ing dalem kang bangsa contoh fil yaqadati ing dalem melek au fil naumi uta ing dalem turu fil quwati ing dalem fil quwatil khaliyati ing dalem bangsa khaliyah lidzalikal kamili, krana mengkono kang sampurna al mukammal kang den sampurnaken wa imma ibaratun lan anapun utawi ibarat iku an subutil ma'ani saking netepaken pira-pira makna al mujarrad kang mujarrad ani suwari saking pira-pira rupa fil quwati ing dalam fil quwatil amaliyati ing dalam bangsa quwati amalahu katuwi eman tafrikul khotir. Jadi kalau hatinya yang benar itu adalah merupakan uh, ibarat ya, bahwa memang semuanya itu sudah terbuka gitu. Namanya inkisaf, kasaf, ayat-ayat semuanya itu sudah sangat jelas ya, tidak ada yang samar. Baik jelasnya itu baik beliau itu dalam kondisi tidur atau tidak tidur itu ditampakkan mana yang betul dan mana yang salah, itu sudah sangat jelas sekali. Kondisi apa saja sudah sangat ditampakkan, apa saja yang tidak hanya benar salah tapi indah jelek dan semuanya itu ditampakkan. Banyak kan kita ini misalnya menjumpai ada wali yang bicara, aku ndelok misalnya melihat maka itu dari apa namanya pengimaman masjid itu bisa. Nah kan memang semuanya sudah terbuka. Ibarat kalau ada cahaya, itu cahaya beliau sudah sangat terang benderang sehingga sejauh apapun beliau itu sudah bisa melihat ya keindahannya, kebenarannya, apa saja itu, ilmu-ilmu apa saja itu terbuka. Tapi kalau kita ini kan redup cahayanya ya, untuk menerima ilmu saja kita ini yo kadang-kadang cek gelagapan dan sebagainya, tetapi bagi beliau tidak ya, karena nurnya, karena cahayanya yang menyertai beliau ini sudah sangat membuka ya, membuka segala macam cakrawala, membuka apapun tabir-tabir yang menutupinya. Jadi tidak ada yang tertutupi seperti itu. Jadi ya semoga kita ini mendapatkan keberkahan lah ya. Bukan kemudian kita pengen yang gimana itu, tapi pokoknya kita bisa sering tawasul. Semoga kita ini juga diberi keselamatan dunia akhirat. Cukup di sini, semoga bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.